Tinini songsajak pandao phai sokphaikha. Tinini tharijak narwai rokni bising jotoni sai narwai okraku party IPFT ni twiphang tei achuk nokbar watwi pherang chumui bebakno sasung. Tiprasa bosongrokni kwbangma panjimungno borokni imangni pangkimungno bwskang twlang thangnani bagwi bwswk kwbangma borok swmai tanglaijak. Nogo tongkhe chwng siya, phiyaba phataro jephuru ongkhorwi thango, aphuru chwng kwbagwi manhorya wngo. Haini bagwi phai manjak phainai joto bosongni sinai nuknai hwnwi kharijak, joto sebok khlai tongnai, joto department ni joto rangchakni takhuk tei bukhuk songno bo haino hai belai belai kheno hambai tei yapharnani bagwi. Party IPFT ni twiphang eba achukphang okra, chini hasteni ol tei arimung bedekni montri borom gwnang mwchang Narendra Chandra Debbarma sir. Aboni Party IPFT ni General Secretary eba tangphang okra, hasteni Tiprasa Hamkrai tei Bolong Bedekni Montri borom gwnang mwchang Mebar Kumar Jamatia sir no tabuk badge yapharjagwi tongo. Bosongni sinai nuknai hwnwi tharijak chwng jotono chini bwkhani hamjakmani bo jotoni slai kwbangkuk tei chubana muchungmani bo jotoni slai kuchukuk. Haini bagwi phai manjak phainai joto rangchakni takhuk bukhuk norok jotono belai kheno hambai tei belai kheno hambai yapharo norokni yapha khorokmani no chayawi tongnani wngthung. Badge yapharnai bukhuk songno belai no hambai, tei badge yapharthani chubanai takhukno bo haino hai kitingwi hambai. Tabuk tei badge bo chwng pandani tei kaisa yakhrio okraku party IPFT ni twiphang eba achukphang okra hasteni ol tei arimung bedekni montri borom gwnang mwchang Narendra Chandra Debbarma sir tei We shall overcome, we shall overcome, we shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe that we shall overcome someday. Chwng kwplai wngnai, chwng kwplai wngnai, chwng kwplai wngnai salsa. Oh, bwkha bising tongo poito, chwng kwplai wngnai salsa. Chwng kwplai wngnai salsa. Chwng kwplai wngnai salsa. Service Employee Association, TMEA bai luajijak borom tei hambai yapharmani panda. Achievement no rwgwi borokno hambai tei borom yapharmani panda. Salni satungno sapi dopsa watwi bai bwchwlwi kwrak bumuk pero, buphang phang wngwi bwlai bwthai bubar bebak naithok mwchang. Mebar Kumar Jamatia sir, bono bo koinai dangsao borokni bagwi khatijak achukthaio achuk phainani bagwi. Tei bo koboknai tinini pandani tei khoroksa narwai, borom gwnang mwchang Brojolal Debbarma sir no bo bini khatijak achukthaio achuk phainani bagwi. Haino hai kobok phinai Party IPFT ni Central Executive Member, TNEA ni General Secretary eba tangphang okra, borom gwnang mwchang Sanjeev Debbarma sir no bo bini khatijak achukthaio achuk phainani bagwi. Haino hai kobok mwchang Kajol Debbarma sir no bo koboknai bini khatijak achukthaio achuk phainani bagwi. Haino hai koboknai IWFT ni tangphangjwk, borom gwnangjwk Swapna Debbarma madam no bo bini khatijak achukni achukphangjwk, borom gwnangjwk Gita Debbarma tei TNEA ni General Secretary borom gwnang Sanjeev Debbarma sir no kobok. Abo tammung kwrwi khorang bai simi chini TNEA ni adong songno koinai pandani chengsamung rwchapmungo khorang kholbainani bagwi. Rwchapnai mangnai tini. Obo norokni joto rwchapmung norok sai mano. Norok jotono no koinai, jotono chubanani bagwi, rwchapmungo gwdalnani bagwi. Je bwskang achugwi tongnai takhuk tei bukhuk songno, rangchakni takhuk tei bukhuk songno, norok rwchapdi tei yaphabo ma khoroknai o rwchapmungo. A samungni jotoni slai bokhili tabukni o bechebo pandani tei kaisa yakhli. Tabuk borom tei hambai yapharmani panda. Tinini o songchajak panda je samungni bagwi songchajak kha, aboni jotoni slai bokhili kuthuk kuk. Tabuk party IPFT ni tangphang nakardi twiphang tei achukphang okra, chini hasteni ol tei arimung bedekni montri, borom gwnang mwchang Narendra Chandra Debbarma sir tei bini logio tei khoroksa hasteni Tiprasa hamkrai tei bolong bedekni montri, borom gwnang mwchang Mebar Kumar Jamatia sir no borom yapharjaknai puilao. Aboni yagulo phai manjak phanai joto borom gwnang rokno chwng borom tei hambai yapharlainai. Volunteers rokno koinai boromni yakbai tubui bwskango phainani bagwi. Tei hambai yapharmani bisingtwi bag kaisa tongo tei risa kaisa tongo. Oboni bagwi phaidi chwng jotono yapha khorok laiya. Haino hai yapharjaknai tinini pandani narwai okra kuk tei khoroksa party IPFT ni tangphang okra. Chini yapha khorokmani chalawi tonglaiya. Aboni logino haino hai tei khoroksa party IPFT ni vice borom gwnang bwkha haino hai yapha khorok laiya tei khatungma yaphar laiya. Belai kheno hambai. Haino hai tabuk yapharjaknai party IPFT. Haino hai yapharjak phinai tabukni bechego. Tabukni bechego haino hai yapharjaknai party IPFT ni AGS borom gwnang mwchang Jiten Deb. Haino hai yapharjaknai party. Haino hai kha belai kheno hambai. Haino hai logi logi no kobok phinai IWFT ni tangphangjwk, borom gwnangjwk Swapna Debbarma madam no bo. Belai kheno hambai. Tabuk haino hai koinai IWFT. Tinini salo kwbangma sal rwgwi chini party IPFT rok samung khlai phaimani, borokno chwng kha kaham yapharmani panda. Tinini pandao phai sok paikha chwng bai gwdalwi chini party IPFT ni president totha chini state ni Fishery tei Revenue Doptor ni Minister Sir NC Debbarma. Chini bisingo tongo party IPFT ni General Secretary totha state ni Minister Sir Mebar Kumar Jamatia, Tribal Welfare tei Forest ni barja manjak. Chini bisingo tongo party IPFT ni Vice President khoroknwi, Sir Brojolal Debbarma tei Sir Krishna Kanto Jamatia. Chini bisingo teibo sok paijak party IPFT ni AGS Sir Mongol Debbarma, Sir Rammohan Debbarma, Sir Jiten Debbarma, tei chini bisingo teibo tongo IWFT ni President tei Secretary, chini Madam Sindhu Kona Jamatia tei Madam Swapna Debbarma, teibo party IPFT ni CEC wngya khe ba Khowai district ni Secretary chini Sir Mintu Debbarma, chini bisingo tongo chini TNA ni Chairman Sir Kajol Debbarma tei hakchal tei sampani phai sokpaijak ani khajani rangchakni TNA ni takhuk tei bukhuksong, norokno jottonono paiphlaiya hambai tei chobani chibai. Chwng saimano chini Tiprasani obostha. Ei Tiprasani obostha microscopic minority wng tongmani i jorano ba i jorao chini ekmatro borosa, chini ekmatro asa saboni thani hwnkhe chwng joto aske date o chwng sana thangkha hwnkhe chwng obono ma sanai chini last asamung hwnkhe party IPFT no. I party IPFT ni thani no chini somosto borsa. Chwng je tamungnai chini thinang, bo jaga thang sogwino bahai bo wngno chwngno ekmatro sabo rokha khlaiman, abo hwnkhe aske date o chwng jodi sana thangkhe chini IPFT no sara chwng tei kebono mokol phiyogwi chwng nukya. Aboni bagwino borok jeswk chak chini bagwi belai kesebo tongwi jeswk samung khlaimani, chwng abono bolaiwi kulmanya, ani khajani takhuk tei bukhuksong. Chwng saimano, borok samung khlainani thangtani wngya khe ba tabuk government ni kaisa chabi kathi, jodio chini party IPFT ni yago tongo hinphano, borok samung khlaina thangtani belai kheno kesebo tongwi samung khlailai ma tongo. I kesebo tongtwtwi samung khlaimani, aboni bisingo khurchajaknairok chwng kwbangma chwng success mankha. Je success no muitu narwgwi chwng tini borokno felicitation rwnani hwnwi sara Tripura ni ani khapangni ba ani khajani rangchakni TNA takhuk tei bukhuksong chwng chonglaimani. Chini borokni je success manmani chwng jeta nukmani kwbangma aboni bising khurchajaknairok bising tongo. Jemon chini party IPFT sorkarni angsidar wngmani yagulono chwng nukha chini Agartala ni airport abono Bir Bikram Airport khlai rwjakmani. Chwng saimano, bektigoto babe ani jotesto muitu tongo. Ang jokhon B.Ed training rwi tongo, aphuru kuno ekta dol, kuno ekta songothon wngwi ani friend circle ni bisingo tongo. Abono Rabindranath Thakur Airport swnamnani hwnwi suti nawi door to door, home to home thangwi signature collection khlaimani. Ani mokol baithang ang nugo a matter rokno. Ei babe chini sriti tongmani, abono sokomornani je chesta chalok tongmani, abo chini party IPFT rok je matro sorkaro yakli kongsa kawi chabi kongsani angsidar wngkha matrono abono Bir Bikram Airport khlainai mani chwng nukha. Abo chini party ni credit tongo hwnwi chwng TNA rok sompurno chwng biswas khlaio. Abono karwi chwng nukha, ei Boromura, abono chwng hatai kotor khlai rwmani. Abo chwng biswas tongo, chini party IPFT tongo, a jagao kok sachokya hwnkhe abo tabukbo Boromura wngwi tongkha. Abo hatai kotor wngwi thangkha already. Abono karwibo chwng mankha, tei kaisa chini dirgo din romwi chwng dabi khlailai phaimani je Maharaja Bir Bikram bini achaimani sal, orthat 19 August, abono government holiday declare khlaidi hwnwi chwng borabor chwng TNA wngwi bo dabi khlai phaimani, ba agi rogo bo a kokrok kasamani. Chini IPFT rok tongmani bagwi chwng abo bahaino successfully tabuk chwng 19 August every year chwng abono as a government holiday hisabe chwng manwi tongo. Abono karwi teibo birat guruttopurno tei kaisa settlement, abo wngkha Bru resettlement. Jodio tabuk borokno resettle rwna thangtani problem wnglai tongo, haiphano ontoto borokno Tripura o no ma tongnai hwnwi kaisa je chukti wngmani, abo chini IPFT ni birat success hwnwi chwng TNA rok uansugo. Sobche nangkukmani ebong tinini panda jeta songchamani, specially abo hwnkhe Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Establishment of Town Committee Bill 2016. Chwng banner o bo nukha. Bisi dwgyakhu swkangno chini party IPFT rokni chaitokmung bai Tripura government abono approval rwnani baddo wngkha. Abo tabuk under process o tongo, ekmatro governor ni soi khe abo act wngwi thanai. Ei town committee bill no twiwi chini belai kheno khatungmani. Chini asa borsa a jaga bahaino huijak twi wngwi tongo. Kaje ani khapangni rangchakni takhuk tei bukhuk song, chwng borokni ei oklanto porishrom 2009 ni simi tini sak jora tei bwskang thinang Tipraland manya sak jora party IPFT chini sir NC tei sir Mebar ni netrite tei bini allied organizations rokno twiwi borok jebabe oklanto porishrom khlai phaimani, abo chwng tinini chikonsa panda khlaima bai abo jotesto ya. Haiphano chini bwkhani hamjakmani mari wngwi, chini bwkhani muchungmani mari wngwi chwng borok bai tini salsa gwdalnani muchungo. Ei gwdalnani muchungmao chini ringmano borok kubuino sara rwui chwng bai phaimani bagwi chwng belai kheno bong thani chwng rini tongnai. Chini TNA rok tini sara Tripura ni TNA wngwi chwng party IPFT no obono chwng sanai, chwng nongni ukologo jephru phano tongnai. Norok jekunu somoyo TNA no jodi khorang rwkha hwnkhe nongni khorango manjui chini yapri bahaino baroknai. Kajei norokni thani chini binomro onurudh, TNA jephru bo norok bai tongo, norok TNA no kuno din phano kuno rokom kok sanani kuno didabudh ta nangdi, norokni je nangmani ri manya phano chini je mansak chwng norokno chubanani bagwi chwng raji tongo. Ang tei bisi kok lok rwglak, chini bisingo chwng teibo kok nangkukmani kok rok khwnalainai. Hwnkhe aswk jora sawino jotoni phaching haino hai ani khapangni hamjakma tei chobani chibai. Trigo chwng saimano IPFT party onek kom somoyo chini party chwng recognize mankha. TUJS prai 17-18 bosor andolon khaimani pore borok district council mankha. Tei borok recognition mankha. Chwng matro 10 bosor mathao chini party recognition chwng mankha. Ta chini party state recognized party, chwng kaisa chini permanent symbol chini da borok abo chwng mankha. Obo jotto chini Tiprasani ashirbad, somorthon man bagwi chwng obo achievement khlai mankha. Teibo Tripura history o kuno somoyo atjon ancholik dol MLA ongya kho. Bharat sadhin mani poreo, Bharat jug mani poreo, omoni prothom Tripura rajyo o atjona srai srai chini regional party IPFT party chwng MLA wngo. CPM ni bade. TJS rok wngkha somano soi jon, sat jon wngkha borok. Sat jon. Na, na, seven wngkha borok. Juda amalo. Omo kaisa chini history. Teibo chini IPFT ni performance, chini activities, chwng jotono saimano. Phiyaba unfortunately, durbhagyo hwnmano, 2018 ni pore bo kwbangma chikon chikon party rok IPFT party no sejao. IPFT party no durbol khaina bagwi chesta khaio. Abo durbhagyo. Borongso IPFT single alone 2009 ni hoite chwng lagatar chini andolon, aggressive movement chwng khlai phio. Kuno party bai khlaimaya kho. Delhi o chwng protest protest thanglaio. 300, 400 jona chwng thanglaio. Onek kosto khlaio, rang kwrwi chini. Ang muitu makha, 2009 prothom chini IPFT chwng songothon tisa phro. Ang date thik saimaliya. Chwng first Delhi o thangkha. 4 August chwng thangkha, chwng Delhi thangkha. IPFT party abo chwng prai 70-80 jon chwng Delhi thanglaikha. A jorao chwng ekta document, memorandum yabo as a document sibo, memorandum plus document. Boi kotorma khlai chwng tlang thangkha. Aro Tripura ni pura history, chini background, 70 bosoro, 60 bosoro Tiprasani uporo tamo tamo borok beain wngkha, tamo tamo nirjaton wngkha. Chini ha kwmama hoite, chini kok kwmama hoite, pura chini history. Chini Tiprasani uporo jeba ottachar wngmani, aboni chwng tisajwi document khlai chwng boi bakkha. Abono puila ang IPFT party no ani niji bektigoto ang attract wngo, hamjago. Chwng ekta document jotto ang tabuk muitu mano, chini kaka NC netrite, Rani Kwchwi Reang bai ang chwng kwnwi wngkha na. Chwng prai 10 din tongkha Delhi o. Chini dol phaidi wngkha, chwng tongrwkha. Tongrwgwi chwng jotto MP, a jora UPA 2, Congress amal. Jotto MP minister no chwng kagoj bakkha. Door to door thangwi, office o thangwi, chwng bono chini memorandum no yaphakha. Not only Prime Minister, Prime Minister rokhan rokha, including Rahul Gandhi, ang muitu mano, Rahul Gandhi chwng yaphakha. Prai bo haikhe prai chwng 100-150 jon Bharat ni MP, bibhinno party ni borok no chwng memorandum yaphakha. Ageo chwng onek din thanglaio, phailaio. TJS amalogo. Kintu chwng sudu memorandum yalasa, ek duita page abo ya chwng yaphaio. Sudu malai khe malai khe malai khe malai ya. Ek dui jon chwng yapharo. Kintu a jorao chwng prai 150-200 jon chwng yaphakha. Chwng respond makha. Chwng bono memorandum yaphak, document yaphai sakha, chini Tripura o je chwng ottachar wngwi tongmani, chwng deprive wngwi tongmani, chwng ha saijakmani, hai wngmani, nirok kisa porinai. Norok chwng kok bai sanani chini somoi kwrwi. Phiyaba norok time mankha khlai, please. Chwng request khlaio, norok kisa o chini memorandum no, chini document no kisa porinai. Baksa porekha, baksa pore chwng reply rikha. Tar mane chwng prai 150-200 jon sobche chini MP, minister no chwng bakkha. Kebo party, ekta bosor poreo chwng party khlailio, Delhi thanglai phailio, omo hai khaijakya. Omo prothom bar IPFT party 2009. Ang srai srai muitu mano. Ang bai Rani Kwchwi Reang, chwng tongrwk laiwi. Onek kosto khe tonglaikha hotel o. Ang tamo muitu mano, Paharganj Delhi no hotel chwng tonglaio. Rang kwrwi lai. Dino phaisa mai chalaio chwng. 10 din tongwi chwng joto 150 200 jon MP no chwng kagoj bakha. Tamoni bagwi chwng chini dukhu kosto no, chini problem, chwng tam tam face khe tong Tipra jogo, abono borok chwng sirna bagwi. Obo chini IPFT ni samung, prothom chwng chengmani. Tak motamuti sibaikha, baisa porekha, buchikha, oibaikha. Tei chwng lagatar chwng Delhi o thango. Every year, bwrwi je thanai chwng memorandum rwlaio, chwrwi khoklaio, rasta go khlailaio, hai khlaio. Chini activities, chini continue cholai tongo. Tabuk cholai tongo. Onek kosto khlaiwi. Aboni bagwi, aboni chini result. Chwng kom somoyo chwng 8 jon MLA mankha. Chwng tei man tongmani, abo chwng sali, tei man tongmani chwng. Chwng 2018 ni poreo tabuk khai chikon chikon party phaiwi IPFT no sikajao. Durbhagyo. Ang challenge samano ekmatro IPFT party tongwi chini phan bai, chini shokti bai, chini movement bai, kubun party rok, kubun dopha rok kichisa chinta ma khlai. Chini uporo yak rina bagwi. Ekmatro IPFT tongwi. Tini IPFT durbol wngwi thangdi. IPFT party bai thangdi, kwrwng thangdi. Tamoni chwng saimano. Ekmatro IPFT party komse kom ADC area o chwng sob somoi sai tongo. Chini phanno durbol khaina bagwi chikon chikon party tabuk sokriyo wngwi tongo. Durbhagyo. Boni bagwi chini no kormochari intellectual group. Chini kwbangma neta sai thangkha. Chini performance ba chini achievement, little achievement, not much, something chini achievement chwng khai tongo. Hese kormochari nok chakri nangma sai mano. Chakri tabuk chwng rwmai kho khoroksa tongwi tono salaio. Kunu chakri wngnai. Kono chakri ya khlai sorkar rang philiya. Chakri mani nai. Abo baidhyo. Jekono sorkar chakri ni baidhyo. Haikhe sorkar chola maya. Mani nai. Tobokhe time nangnai kisa. Sudhu Tripura o siya sara Bharatborsho, sara biswa prithibini ni je economic crisis, orthonoitik ni wng tongma abo rimai wng tong se. Kintu rinai. Tabuk onek poisa cholai tongo. Borok so chwng kaham uansuk thai tongo. 25 bosor bwswk borok rwlang thangkha. Chini record tongo. Tabuk chwng 2.5 bosor matro sorkaro chwng tamo khainai tongo, abo chini record tongo. Abo chwng jonogonno bujok ma sanai. Abo sibiya, chwng ta sorkar phai, tei khe chini idea, chini experience wngkha. Bigoto 25 bosor sorkaro jebhabe orthoniti ni bongo khe thangkha. Kuno hisab potro kwrwi. Koti koti taka dena. Abo sabo dayi tabuk, chwng dayi. Even sailiya na, even Governor House, tabuk tongmani Governor House. Abo tangmani tak poito rang rwya kho. Borok Governor House hap tongkha, ang nogo. Baki. Rang rwya kho. Abo 1-2 koti ya. Onek koti rang. Kwbangma bahai tongo. Rang kwrwini borok samung tangwi paio. Contractor la party ni aro lenden tongo. Without sanction kam tang paiya. Rikhe rang rwmaliya. Omo hai koti koti taka. Tabuk government dai wngkha. Karon government tangkha. Government ni property, government mari sinai. Omo hai kwbangma somosya tong bisingo. Kintu abo sadharon public abo bujiya. Sailiya. Je Communist Party 25 bosoro pap khailangmani, je borok mismanagement khaimani, abo tabuk chwng sui ma tongo. 2023 no saimano. Abo saboni dayi. Kwbangma niyom kanun borok follow khlaiya. Nwng construction samung rok akorok. Haikhe borok khaitwi. Boni bagwi chwng twrwk twrwk khe samung tangwi tongo. Ang ekta example sanai, ST Corporation bo salangliya. ST Corporation no borok 20-25 bosorni compare khai hwnkhai. Borok bwswk rwkha nwng saima loan. Borok 29 bosor loan ano hisab tongkha. Prai 29 bosor khana borok khai. Aro moto moto borok 6000 langman loan. O 4000 something ano tong ang pok thangkha. Prai 20 bosor, 29 bosor, 29 bosor. Ani hisab tong. Usa hisab hai. Chwng 2.5 bosoro 250 ni upore kha. 2500 upore kha, 2500. 29 bosor pore borkha 4000. 29 bosor pore kha 4000. Chwng 2.5 bosoro 2500. Tini hini. Obo record chini. Abo simiya. Pura bwsa 18 koti bo tongna rang. Collection ya, collection. ST Corporation ni loan mani collection sapaya. Bo to chwng interest maro bole. Lang rang collection ya. Loan ni to chwng haino free romaya. Abo interest tongo. Abo prai 18 koti hai rang. Tabok chwng maya. CPM na rang liya. Onek borok si siya. Borok free mang khai tongo. Borok jur guriya. Sorkar kaham. Chwng loan namani jong borok saphaiya bole. Chwng rwna nangya. Belai sorkar kaham. Bang sorkar. Tabok IPFT phaiwi chwng kisa jur rikha. Collection loan ni hwnkhe tagwi IPFT sorkar hamya. Iko rang sabai sio. Satung bai khai tongkha. Karon ni loan o khaiya interest pamani khe chini department rang khaiya nai. Abo da niyom. Central government jeng rang huya. Ni age o cover khlai, recover khlai di. Chwng kisa tongkha Delhi bai. Nini age 10-12 bosor, 20 bosor ni abo recover wngya hoble, abo recovery thang rigadi. Nini to loan romaliya chwng. Chwng kisa tongkha Delhi bai. Borok swngjak kho. Hingke chwng borok jur khang khai, chini sorkar chaliya. Borok salangya. Bwpha thwi thangkha, bwsai wngkha, onek kichu problem. Bwsa roya. Nok business khai khai samaya, bwsa rina ne thi siya graya. Bwsa mariya hi tongphu. Eto bosor thangkha tabok, chini borok thangdi, nini recover khaiya, nini aswk wngkha brang, 5000, 6000 wngkha, chwng sai simaya, chwng free si tongo. CPM rok chwng se sanya. CPM government kaham. Ei obostha o chwng cholai tongo. Chini IPFT 2.5 bosor sorkar o chwng buini saliya, chwng tam tam no khlaikha, onek khe sai. Most important, chini ADC amendment 125, 125 Constitutional Amendment Bill. Abo se pathor rok. Abo mankha khai chwng Tipraland samo mamla hai thangnai. 125tomo Constitutional Amendment Bill. Abo chwng khaikha. Chwng already chini Montri Sabha approve khe rohorkha. Idani chwng 20 tarik July ni thangma October chwng pass khaikha kaisa bill. Dirgho bosorni abo bill chwng nai tongmani. Establishment of Town Committee Bill. Obo chwng pass khlaikha, itihas. CPM rok khlai maya. 25 bosor CPM, aro bo sorkar, aro bo sorkar. Borok easily khlaima khamo. Aborokno chwng public no sanang. Saboni udduge, IPFT ni udduge. Chwng kaham khe sai mano. IPFT ni udduge khaijago. Even, sorry to say, Onek BJP minister neta rok saimaya o bill no twiwi. BJP neta bo saimaya, BJP montri bo saimaya je o bill, Establishment Town Committee Bill tongo hwnwi, kwlai tongo hwnwi. Chwng, chini kaka chairman, chwng bo bai kwnwi obono chwng file bar khailaikha. Bosor ki bosor o file chapa nang kwrwi kwlai tongmani. 2017 o waisa phaikha. Cabinet kasakha bo. Manik Sarkar amalo, chini kaham tongo. Manik Sarkar amalo ekbar abo phaikha. Bill. Cabinet meeting phaikha. Rejected. Reject khlai rw borok. Tabuk chwng san nango chwng chini CPM neta rokno, Radha Babu songno, nwng sai mano, o bill reject thangkha, nwng tamo saya. Nini TSC no twiwi, JMP no twiwi aswk sama khamle. Nwng tamo selaya. O to nini Radha Babu rohormani bill. 2017 tarik tong chini oro. Abo bill pathor rok aswk file koro. A bill phai kono mane cabinet kasakha. Abo to chini joto bumung tongo. Manik Sarkar Chief Minister, Second Minister chini Aghore Debbarma tongo, Khonjo Jamatia tongo, aro nukle meeting o sok sok tongo, aro attend. Hwnkhe a bill up to cabinet poso kasakha. Date ang pok thangkha. Abo reject wng thangkha. Defer wng thangkha. Borok aro cabinet kasaliya. Tak der bosor dui bosor kakha. Kebo ullekh khainai kwrwi. Hwnkhe jokhon tei reject wngphro, tangwi nini Radha Babu, ang tisaya. Chini bill tamo hwnwi reject khlai. Boni TSU no twiwi, DYF twiwi, JMP khlai rok hamo bo. Taboni proshno dorkar. Tei kok kotor sai tongo. Nwng sadi, o bill already kasajak cabinet no, tangwi nwng abo twi nwng nini chwrai no twi ba nini dol no twi chwng abono twi andolon khairokya. Khairokya. Omo hai khe chwng tini chwng kwnwi montri, soijon MLA. Apran chesta khai tong chwng. Je mansak chwng samung khai tongo. Onek case bo tongo. 25 bo simano tobo to ekok sorkar. OBC no se phan kwrwi. Tabo chwng to jut sorkar, alliance government. Jut mane aro any side wngo. Nini srai srai khlai nwng nini bwkhar mote samung khlai maya. Abo chwng buji nangnai. Borok bo khlai maya, chwng khlai maya. Srai srai sini chwng. Amo no jut sorkar. Kini CPM to hai ya ble. Borok jut ya ble, borok ekok sorkar, kebono borok kirina kwrwi, kebo bada khaina kwrwi, tangwi khlai maya. Chwng IPFT le matro chwng duijon MLA, ai duijon montri. Chwng onek pressure twi, onek chwng kaida khlai chwng samung khai tongo. Tini hatai kotor wng thangmani cabinet pass ma khlaimani rok, abo chwng cabinet khe wng thangkha. Jekono samung ta cabinet pass ma khlaio, montri sabha pass ma khlaio, jekono ekta ain wngkhai. Tei kaisa chini most important, chwng kaisa committee chongkha, sorkari bhabe committee, sorkari approve committee, cabinet approve ma khlaio. Chini kaisa nini historical ni bagwi chini TRI. Agini bumungno chwng kaisa swlaina bagwi chwng kaisa committee chongkha. Aboni committee khai chini Sukendra Debbarma, chini most chini senior professor Doctor Sukendra Debbarma bo chair. Kwbangma chini borok tongo, expert tongo, Da Nanda Kumar tongo, BJP ni borok bo tongo. Prai 21 jon hai wngna. Chwng kaisa sorkari babe recognize. Borok recognize khaikhe abo accept ma khainai sorkar. Government rok. Nwng khai wngya, chwng rok khai wngya. Sorkari committee khlai chwng kaisa committee khlaikha. Tabuk samung twlangwi tongo. Twrwk twrwk khai chini history no, chini laibuma no chwng punoruddhar khaina bagwi, revive khaina bagwi. Khainai rok wngkha, ayojok wngkha TNA. Ar program yapharnani thangkha IPFT no. Ang khe bo se sana muchungo. TNA IPFT ni ongso bishes. Chini no, chini somostigoto ekta monchoni ongso bishes. Kajei TNA tabuk IPFT no mo felicitation rwui abo borok se paikha abo, borok se manthai bo abo. Borok manthai no abo chwng yaphari kha ta hai khe. Asol khe mo paikha nongni se. Karon je songram khailaikha, je choba khailaikha, aro TNA bo direct, indirect, joto TTS norok o songramni bo ongsidar. Kok wngkha, suai suai IPFT bini karjokrom bisi bangya kho, 11-12 bosor kisiya. Century wngkha khai, ek shotabdi wngkha khai, abo se bini mulyayon teibo kaham khai mannai. Tobo mo tini nini ani mo tini oro program o manjak phainai joto takhuk bukhuk, baireni joto takhuk bukhuk, joto oikoboddo chobani bisingtwi khaiwi chwng mo 2009 ni simi suru khaiwi 20 o aswk jora chwng yapri o barok mankha. I yapri barokmani bisingtwino thaisingo chini AGS Mongol Debbarma chwng tam tamo mankha, adai khe mankha, abo onektano cover khe sakha, tei kubuni boktorokbo sakha. Bahai khe mankha ba, mo achievement. Jotoni oikoboddo phan bai, shokti bai, songram bai, choba bai. Tabuk IPFT Bharatborshoni, sara Bharatborshoni ancholik dolni bisingo recognized party. Recognized ortho chini bana ba potaka, chini election ni symbol, da chino chini, tei kebo abo segwi manliya. Kebo nai phano Bharatborsho da chino nana hinphano nai manliya. Potaka bo chini hai potaka, abo tei kebo khai manliya. O bhai, ei je 9-10 bosoro ei je chini phol, chini songni phosol. Agami dino chwng abo teibo abo ma tlangnai. TUJS 1988 o Congress bai milwi khomota phaikha Tripura o. Aphuru bo TUJS no recognized party khaijakha. 2008 ni pore 93 o phol hamliya. 98 o tei phol hamliya. Recognition withdraw khainajakha. Tabuk IN, agini TUJS, tabuk INPT. Unrecognized, symbol kwrwikha, bulai chino kwrwikha. Tabuk vote bachana hwnkhe three symbol ni jekunu ekta symbol. Jekunu ekta symbol. Naisi borok tabuk contest ma khaisi. Ang khai mo se sana muchungo je songram bai chwng saphulya mankha. Abono Ang to romwi tongnai o ani potaka no. Ani uklogo phainai bachanai, bono bo o potaka romriwi chini je adai phaimani songramni phosol abo thik ma toninai. Abo thik ma toninai. Ei songramni bisingtwino 11 din je byapi rel roko rasta roko andolon khaima bisingtwino koyek shoto chini shohid bo thwini binimoi baino IPFT, TNA tabuk aswk mwkhang kwchwng. Tabuk aswk mwkhang kwchwng. O mwkhang kwchwng jara khainai rok, jara thwi rinai rok, bono chwng bar bar no somman ma rinai, somman rina ma thangnai. Chwng tabuk 18 o rajyo khomotani ongsidar, purnango ya ongso. Noi jon montri bisingo matro chini dui jon. Orthat tabuk ekjon montri kwrwikha, aat jon bisingo dui jon. Chini daitto tongo charta doptor. Abo chini sompurno ekjon montrini bini khomota abo o doptor nainani odhikar. Kintu songbidhanni raida onusare o rajyo o ekta montri sobha tongo. Songbidhano abo rijak tongo. Hwnkhe tamo je kono tribal welfare ni kono issue twi siddhanto, revenue ni beparo kono siddhanto, abo cabinet o kisa use pass ma khaio. Hwnkhe buji sidi, o jaga cabinet ni head wngkha chief minister. Chief minister jotokhon au mokmung situng hwnya sak. Revenue minister, tribal welfare minister, ichha khai phano kunu kunu jaga khai mansukya. Kam derao, abo swbai saliya. 2.5 bosoro chwng aboni buktobugi minister rok. Tobo, ahai twi phano thaijwng salai rok le, town committee bill twi phaikha, omo wngkha, high level model committee wngkha, 15 finance commission o rang bagwi bokjak kha, abo phaisinai. 15 finance commission o rang phaisinai no. Aro tongo, nini sara Bharatborsho ni Delhi soho boro boro sohor thaisingo Ingo saka, Mongol saka, aro Adibasi Bhavan cum hostel. Abo wngsinai. 15 Finance Commission ni report borok Rashtrapati ni thani o dakhil khaikha. Abo tabuk Pradhan Mantri, Swarashtra Mantri thani dakhil khainai, abo borok chwng mannai. Abo mansinai. Abo loge loge tongo, ei je forest ni patta manjak, borokno joto dik diya purnango poribeshon wngkha, rehabilitation khainani bagwi abono bo prai 4000 koti taka moton bokjak abo phaisinai, abo phainai phainai. Abo tai Biplab bosong tai yato wngkha tai manliya. Abo montri sobha se abo approve khe hojak. Abo tei kasu manliya. Oro phaisinai. Hingke 2020-21 moto 2020-21 ni arthik bosor painai wng tongkha, March o painai, abo phainai 21-22. I 15 Finance Commission ni award, orthat boraddo rang abo 2021-22 hoite abo kamo phanangjak sinai, abo kam khaijak sinai. Borok khaijaknai tribal elaka. Bo tribal elaka, ADC elaka. E town committee, tao to town committee ma khasinai no, tei kebo kasimani lebo, Khumulwng, Mandai, Kanchanpur, Anandabazar, tamni Korbuk, Gondasora, ani eko bo Jampuijala, abo ma khasinai, khainai. Urban development ni je rang, abo phaisinai, 15 finance commission rang phaisinai, sabo kasusinai. Bo CM kasunai, bo finance minister kasunai ba. Kasunai. Abono chini andolon ni phosol twi, chwng khomota ni ongsidar khe rajyo o, tabuk tam dorkar. Dorkar hwnkha khe Khumulwng. Khumulwng tamo ADC ni headquarter. ADC tamo tribal area ni headquarter. Schedule area ni headquarter. Abo bole schedule area ni headquarter, hwnkhe schedule area ni khomota. Samthangwi tongna nang abo. Non tribal thani. Tribal thani tongna. Tribal thani tongna nango. Agile hla Khumulwngni khomota to tribal ni tong le, bo tribal GMP neta, GMP sabai bengjak CPM bai. Congress ni amolo, Congress ni neta rok aro nini wngkha, member wngkha, tam sabai bengjak Congress bai. Tabuk 2021 no hinsidi, 20 to paikhano December bising election wngliya. 21 ni nirbachono chwng mo se saside takhuk bukhuk rok. Chwng buini bodolno da aro khomota ta achuk rinai, Khumulwngo na nijini bodolno achuk rinai. Abo se nok thik khe nasidi. Buini bodolno achuk rikha khai, agi 38 bosor buini tola tongwi nwng aro o ADC hinwi ma tongma tongkha. Buino rikhai tei 38 bosor lenai. Chwng joto miliwi, IPFT, IWFT, TNEA joto miliwi chwng aro khomota dokhol khaikha. Aro chwng buini thani buddhi swngna nangya. Buini thani buddhi paina nangya. Kolkata thangwi buddhi paina nangya. Delhi thangwi buddhi paina nangya. O buddhi Khumulwngo chwng thik khainai. Khumulwng chwng thik khainai. Aboni ang khe tam khainai, o lama tabuk sa saya kho. O lama tongo. Kaje election dati wngnai. Abono chini chwng protek chini division o coordination committee khaka. Protek division o coordination committee tongo, aro TNEA tongo, IWFT tongo, joto tongo. Ei coordination committee sob somoi no ma achuk lainai. Masa waisa wani ma achuk lainai. Party ni je karjokrom no chwng okhor okhor abono goma khainai, samung ma khwnanai. O jaga o chwng nwng bai ang bai joto bai chubachu khailai chwng aguk thanai election o chwng kebo chini je kono agoman no jere kasumai wngnani abdikhe chwng aguk thangwi takhai ADC Khumulwng je dokhol khainai. O somoi no tini wngsi tong, aswkno ani kok, jotono hambai.